2 Corinthians chapter 5. Oida meN gar hata ean he epigeas hemon oikia tus genus kataluthei, oikata men ek Theu ek emen, oikian akeropoieitan, aionian en tois uranois. Kai gar en tutos denazomen ta oiketerion hemon ta ex uranu epidusasthai epipathuntes. Ege kai endusaminoi u gumnoi heurethesametha. Kai gar hoi antes en tos genes denazomen barumenoi, ef ho u thelemen ekdusasthai, al ependusasthai, hina katapathei tathnetan hupa tes zoes. Hade katergasamenas hemas eis auta teuta theas, hadus hemin ta arabona tu pneumatos. Tharuntes un panta te, kai eidates hata endemuntes en to somati, ekdemumen apa tu Kuriu. Dia pisteos gar peripatumen, u dia eidus. Tharumen de kai eudakumen, malon ekdemesai ek tu somatos, kai endemesai pros tan Kurion. Dia kai philotimumetha, eite endemuntes, eite ekdemuntes, euaristoi auto einai. Tus gar pantas hemas phanerothenai de emprosen tu bematos tu Christu, hina kamisetai hekastas ta dia tu somatos, pros ha epraxen, eite agathan, eite faulon. Eidates un tan faban tu Kuriu, anthropus pethamen. Theo de pephanerometha, elpizo de kai en tais suneidesesin humon pephanerosthai. U palin heautus sunistanamen humin, alla aphormen didantes humin kaukematos huper hemon. Hina ekete pros tus en prosopu kaukomenus, kai me en kardia. Eite gar exestemen Theo, eite sophronumen humin. He gar agape tu Christu suneke hemas, krinontas teuta, hate heis huper panton apethanen, ara hoi pantes apethanan. Kai huper panton apethanen, hina hoi zontes mekete heautois zosen, alla to huper auton apathananti kai egerthenti. Hos de hemes apa tu nun udena oidamen kata sarka, e kai egnokamen kata sarka Christan, alla nun ukete ginoskamen. Hos te etis en Christo kai ne ktisis, ta archaia parelthen, idu gegonen kaina. Ta de panta ek tu Theu, tu katallaxantas hemas heauto dia Christu, kai dantas hemin ten diakonian tes katallageis. Hos hati theas ein en Christo, kosmon katallasson heauto, me lagizamenas autois ta paraptomata auton, kai thymenas en hemin tan lagon tes katallageis. Huper Christu un presbuamen, hos tu Theu parakaluntas di hemon. Deametha huper Christu, katallagete to Theo. Tan me gnanta hamartian, huper hemon hamartian epoiesen, hina hemes ginometha dikaiosune Theu en auto.